Wiem, że to. Jesteście na mnie bardzo źli. Ale, szczerze mówiąc, nie mógłbym poświęcić swoich pragnień z tego powodu, mój ojcze. Więc poświęciłeś ich honor. Husna, nie mów tego. Przynajmniej mnie rozumiesz. Nie mogę cię zrozumieć, nawet jeśli próbuję. Wiesz? Po tym jak odszedłeś, wujek dostał zawału serca. Tylko przez ciebie. Nie jest w stanie pokazać swojej twarzy nikomu. Nie uwierzysz, że został wyrzucony z domu i okolicy. A to wszystko przez ciebie i twój egoizm. Wiem to bardzo dobrze. To wszystko wydarzyło się przeze mnie. Ale dziś mogę mu dać lepszy dom niż ten. Mogę zapewnić mu lepsze warunki życia. Czy dzięki twojej pociechie wszystkie jego rany zostaną uleczone? Rany, które mu zadano. Rozmowa ludzi. Wiem, że popełniłem błąd. Ale oni są moimi rodzicami. A rodzice wybaczają swoim dzieciom największe błędy. Zobaczysz, że tata Husna mi wybaczy, kiedy mnie zobaczy. Czy poprosisz go w moim imieniu? Powiedz mi, pociesz go i spraw, żeby zrozumiał. Wtedy mi wybaczy. Dobrze, zrobię to. Na pewno to zrobię. Ponieważ chcę, żeby on ci wybaczył. I wracasz do nas. Bardzo za wami wszystkimi tęskniłam. Chodź Majt, jedz jedzenie, ona nie przyjdzie. Jutro musisz iść do biura. Nie jestem głodny. Co to jest? Nikt tu nie jest głodny, co to jest? Jesteście wszyscy tak zasmuceni. Dzięki Bogu, że nie została twoją synową. W przeciwnym razie bylibyśmy tak upokorzeni. Dokąd idziesz? Mamo, czego chcesz? Nie powinnam nic robić. Pójdę i znajdę Husnę. Czekek. Ja tec pójdę ce turba. Husna pristla, ona pristla. Tak długo tu trwało, moja korko. Tata. Minaj moja córka Minaj, sióstro. Odejdź, nie masz nik WSPOL-nego ZTYM domem. Idź, nie wieczoc do środka, wejdź do środka. Tata. Ali, jak się teraz czujesz? Ale. Ten. Otwórz oczy. Szybko zadzwoń do obsługi, która z nim przyszła. Otwórz oczy. Jak się czuje Ali? Teraz czuję się o wiele lepiej, możesz go poznać. Jesteśmy na zewnątrz, w razie gdybyś nas potrzebował. Jak się masz Ali? Ciotka. Gdzie jest ta manna? Jak ona się czuje? Tamana nie jest tutaj, poszła gdzieś. Dzięki Bogu, że już się obudziłeś. Gdzie jest ta manna? Nie wiem dokąd ona poszła. Patrzeć. Ali, dlatego ci to tłumaczyłem. Dlaczego dajesz jej znaczenie, na które nie zasługuje? Poszła gdzieś, mimo że ją zatrzymałem. Ona w ogóle się tobą nie przejmuje. Dobrze, zostaw ją, jestem tu z tobą. Bardzo się cieszę, że znów cię widzę.
Moja miłość. Dzięki Bogu, że jesteś przytomny. Czy z Tamanną wszystko w porządku? Tato, proszę, otwórz drzwi raz. Na miłość boską, proszę tato, posłuchaj mnie choć raz. Bracie, nie bądź już taki zły. Ona jest twoim dzieckiem, posłuchaj jej raz. Mama, Posłuchaj, ojcze Minai. Moja córka jest na zewnątrz. Nie bądź taki okrutny. Proszę pozwól mi spotkać moją córkę raz, tylko raz. Ona nie jest nas za korka. Umarła za nas w dniu, w którym opuściła nas dom i odesła. tato, na litość boską, przynajmniej raz dla mnie. Nikt nie otworzy drzwi. Ktokolwiek otworzy drzwi. Zobaczy moja martwa twarz. Ojciec Minai. Ojciec Minai. Mina. Ali, nie, Ali, leż tu dalej. Tamanna jeszcze nie przyszła. Ale gdzie? Ona jest. Chodź, Ali. Dajesz jej tak duże znaczenie w swoim życiu. Ona na tyle nie zasługuje. Zostawiła cię w takim stanie. Czy ona by to zrobiła, gdyby zależało jej na tobie? Ty do niej dzwonisz. Dzwonię do niej raz po raz, jej telefon jest wyłączony. Dobrze, odpocznij teraz. Lekarz powstrzymał cię od zbytniego mówienia. Jestem tu z tobą, dlaczego obchodzi cię cokolwiek innego? Dziękuję Bogu, że twoje życie zostało uratowane. Spanikowałem, gdy usłyszałem tę wiadomość. Jeśli coś ci się stało, co by się stało z twoją ciocią? Ciotka. Nic mi się nie stanie. Jestem w doskonałym stanie. Jestem tu z tobą. Nie martw się. Synu, idź i zjedz coś. Daj mu chleb. Moja Minai. Moja Minai. Matka. Mamo, proszę, otwórz drzwi. Moja kochana córka jest tutaj. Kto sprawi, że brat zrozumie? Naprawdę. Poczekaj chwilę. Mama dzwoni, czekaj. Dobra. Cześć, mamo. Ania. Gdzie jesteś? Jestem w domu. Szpalem. CZY dzwoniłeś do mnie ZTYM pytanie? Annie, wiesz, że Ali został postrzelony. Nadal śpisz w domu. Mamo. Nie jestem lekarzem. Nie musste go lekcyk. Dobre. Jak on się czuje? Dlaczego ma dla ciebie znaczenie, czy on czuje się dobrze, czy nie? Natychmiast dotrzyj do szpitala, zrozumiany? Jesteś TAM? Nic muss CM nie do troski. Annie, jak śmiesz? Mamo, nie mogę teraz PAZYJSC, jest jutro jest lemogybym. I musste tec odak presdyplomowa na studiach. Jutro jest ostatnia data. Annie, nie chcę od ciebie nic słyszeć. Nieważne co robisz. Jutro musisz przyjść do szpitala i koniec historii. Dobra? Dlaczego nic mustas precyzjes pauzialem? Musste wegces nie STAC. Jutro mam teil presi. Rotzlagzam sie, pozwol i szwak. Do widzenia. Ale Annie. Nie wiem, co jest nie tak z tą dziewczyną.
Czesk Wiki. जिस जीत की थी ख्वाहिश उस जीत से मैं हारा उसने छीना मेरा सब कुछ बन गया टूटा एक तारा सभी खोया मेरा कुछ समझ आए ना दिल मेरा कितना बेचारा जख्म ऐसा लगा अब यही है दुआ Minaj, moja córka Minaj, sióstro. Odeits, nimašnik VSPOL nego ZTYM dormem. It's, ni večoc do sladka. तू ही सहारा मौला मौला मेरे मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही किनारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही किनारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे Siostro, przestań płakać. Rozumiem twój ból. Nie mam nic przeciwko, ale to wszystko stało się przez Husnę. Na co patrzysz? Gdybyś wiedział, gdzie jest Meena i nam o tym powiedział, wtedy to wszystko by się nie wydarzyło. Ciociu, nie zrobiłem nic celowo. Nie bądź taki naiwny, skąd tak nagle wziąłeś Meenę? Siostro, posłuchaj mnie, ona już wiedziała, gdzie jest Meena. I wiedziała, że jeśli przyprowadzi Meenę tak nagle, wtedy brat by się wkurzył. I to samo się stało, gdyby nam powiedziała pierwsza. Przekonalibyśmy brata. Pocieszylibyśmy go i przekonali. Boże, ta dziewczyna tak płakała. Siostro, moje serce pękło, gdy ją tak zobaczyłam. Co ci zrobiła moja Minaj? Ona tak bardzo cię kochała, że nic nie pamiętasz. Jeśli nie zależało ci na mnie, to przynajmniej tobie. Mogło jej zależeć. Kochana ciociu, nie spotkałam Minę do dzisiaj. Dziś spotkałem się z nią po raz pierwszy i przyprowadziłem ją tutaj, żeby cię poznała. Nie wiedziałem, że wujek będzie się tak zachowywał. Proszę wejść, panie inspektorze. Przepraszam pania, preskacami pani. Chcemy jego zeznania. Nie, w tej chwili nie czuję się dobrze. Nie może teraz złożyć oświadczenia. Nie ma ciotki. Jestem w porządku. Tak, inspektorze. Zapytać. Dobre, Adi, proszę pana, powiedz mi, jak tu wszystko się stało. Straciłem przytomność i upadłem na ziemię. CZY on próbowalcy powak? Tak, 12 osoby. Mam na myśli CZY miades Z nim dawna rogosk? nie inspektorze, nie mam do nikogo żadnej wrogości. Jeśli ta osoba cno stanie preceptowa, CZY go rozpoznasz? Tak, Dobre, idź mi już, wkroczyć znajdź mi winowysy. Dziękuję za twój czas. Witamy inspektora, sir. Ali. Czy coś pana boli? Czy coś pana boli? Tak, tak. Jestem w porządku, nic mi się nie stało. Tamana, dokąd poszłaś? Wiesz, że czekał na ciebie. Najpierw zapytał cię po otwarciu oczu. Ale tobie na nim nie zależy. Mina nie wiedziała,
że ta dziewczyna była taką zdrajczynią. Kto skrzywdzi moją córkę? Das gscheisty. Jeśli cno podniosles reke na husne, wete die becies muzial stawić joda najgostce mówi emni. Zleja traktowels pcec drugik sas. Tolerowadem tu wececes nie el teraz tu wystaci. Czoc korko, wajc tu słodka. Spójrz, siostro. Wygląda tak niewinnie i zobacz jej działania. Już ją znałem. Co masz na myśli? Ciociu, jesteś bardzo niewinna. Spójrz, jak ona kontroluje brata. I zostawiła twoją córkę samą. Mówię ci, że jestem tego pewien. Jesteś pewien czego? Siostra, myślę, że to ona kazała mnie uciec z domu, żebyś został sam, a brat uważa ją za szlachetną i sympatyczną. Wstydź się, siostro. Już to wiedziałem. Ten nieszczęśnik jest zamieszany w to wszystko. Ale ojciec Minai. Ona nie jest gotowa tego zaakceptować. Nie słucha niczego przeciwko niej. Sam się martwię. Jeśli zrobię z mojej synowej taką mądrą dziewczynę, to ja też będę tak samo zhańbiony jak ty. A potem jest mój niewinny syn, ona, kontrolował go również. Muszę coś zrobić, żeby jej się przeciwstawić. Moja Minai. Moja córka. Ona płakała. Ciotka. Ale wysłałeś mnie, żebym porzucił nowego osobistego asystenta Ali. Czy ja? Tak, ciociu, ta dziewczyna. Ali, ona jest bardzo dobrą dziewczyną i ona też oddała ci krew. Ciocia martwiła się, jak sobie poradzi. Potem poszedłem ją odwieźć. Czy w przeciwnym razie mogę zostawić cię w tej sytuacji? Ciotka. Czy wysłałeś tam Annę? Myślałem. To poszła sama. Na co skarżysz się cioci? Ona tak bardzo troszczy się o biednych. Martwiła się, więc kiedy mnie zapytała. Potem poszedłem ją odwieźć. Przyjdę. Do ciebie za chwilę. It's husna, it's. Kochany wujku, przynajmniej mnie posłuchaj. Oscukades emni, spotykades i cet mena ve tajemnisi. Przysięgam wujku, nie spotkałem Miny wcześniej. Właściwie. Spotkałem ją przypadkiem. Kiedy nalegała, to przyprowadziłem ją, żeby cię poznała. Kochany wujku. Wiem, że bardzo kochasz Minę. Na raz. Proszę wybacz jej choć raz. Spójrz na stan ciotki, cierpi z jej powodu. Nadal myślisz o szajsi. Wies jak bardzo ci nienawidzi. Wiem, drogi wujku. Ale nienawiść też leczy się miłością. Kochany wujku, bardzo cię kocham. Minę jest jak moja siostra. Okej, nie dla nikogo. Dla mojego dobra proszę wybacz jej raz. Proszę. Spojac husna. Pos o moje cycie, i pos wies tu dla cibi cet radosia. Nie wajbacie miny. Wujku, posłuchaj mnie. Ale... Czy wszystko w porządku? Czy odczuwasz ból? Powiedz mi, czy wszystko w porządku? Tak, wszystko w porządku. Tak czy inaczej ta Anna. Jesteś tutaj. Cały mój ból odszedł. Wiem, że musisz się źle czuć. Ale jeśli Husna poszedł sam, To wystarczy. Nie czułem się źle. Właściwie dobrze, że ją zostawiłeś. teraz cię nie opuszczę. Obiecaj mi. Obiecuję ci. Odtąd nie będę próbował cię zostawić. Nigdy.
Co tu robisz? Gdzie jest Mina? Nie mogę ci powiedzieć. Dlaczego? Co dalej? Będzie problem, jeśli ktoś cię tu widział. Nie mogłeś wykonać jednej małej pracy. Powinieneś ją tam zabić. Zabiłbym ją, gdyby ten człowiek tam nie przyszedł. Ten mężczyzna jest moim siostrzeńcem. I jest bardzo wpływowym człowiekiem. Odejdź stąd, zanim ktoś cię tu zobaczy. I spójrz. Nie wpędzaj mnie w tę sprawę. Nie zabieraj mojego nazwiska, jasne? I 1 minuta. I weź te pieniądze, użyj ich na bandaż. Słuchaj, nie chcę twojej dobroczynności. Chcę Miny. Ją też dostaniesz. Niech nadejdzie właściwy czas. Na miłość boską idź stąd, proszę idź stąd. O mój Boże. Inspektorze, pan tu jest. Przyniosę ci wodę. Czyj telefon tu został? Myślę, że to telefon inspektora. Wypij to. Lepsza. Zostań tutaj. Muszę zwrócić telefon inspektorowi. Dobra. Obiecaj mi, że nigdy mnie nie opuścisz. Ale wrócę. Nie zostawię cię. Wiesz, że nie mogę żyć bez ciebie nawet przez chwilę. Kiedy ten człowiek cię zabrał, miałem wrażenie, że przed moimi oczami jest ciemność. Ali, dziękuję ci za wszystko, co dla mnie zrobiłeś. Nigdy tego nie zapomnę. Dzięki Bogu. Jesteś całkowicie w porządku. Jeśli coś ci się stało, nigdy nie mógłbym sobie tego wybaczyć. Nigdy nie płacz przy mnie. Ponieważ nie mogę znieść wszystkiego. Ale nie mogę zobaczyć łez w twoich oczach. Teraz jesteś ze mną. Więc nigdy nie będę miał łez w oczach. Ali, proszę. Kładź się dalej. Twoje rany są wciąż świeże. Nadal cierpisz. To wszystko wydarzyło się przeze mnie. Nie powinnam była się z tobą kłócić ani nalegać na opuszczenie domu. Przepraszam, Ali. Proszę, wybacz mi. Na co patrzysz? Szukam tego, że masz wiele twarzy. I każda twoja twarz jest bardzo piękna. Czy mam już iść? Przyjdę za minutę. Hej. Hej, słuchaj, kim jesteś? Jest moim kierowcą, przyjechał mi dać parę rzeczy. Okej, możesz iść. Dlaczego ma rany na ksole? Właściwie. Spadł ze schodów wczoraj wieczorem. Inspektorze, jesteś tu. Jesteś tu. Tak, zostawiłem swój telefon komórkowy. Oto jest. Dziękuję. Witamy. Pójdę. Nadal tu jesteś. Myślałem, że odszedłeś. Ali jest w szpitalu, jak mogę go tu zostawić? Jestem tutaj. Zaopiekować się Ali. Powinieneś iść do domu i odpocząć. I tak. Proszę przesłać śniadanie i moje ubrania kierowcom.
Jest odcięty. Mieć wysokie aspiracje. Mieć wysokie aspiracje. Hasni. Poczekaj tutaj. Czy wiesz, że gdzie mieszka Minai? Kochana ciociu, nie wiem gdzie mieszka Minę. Nie kłam ze mną. Mówię prawdę, kochana ciociu, naprawdę nie wiem gdzie ona mieszka. Gdzie ją poznałeś? Moja szefowa miała wypadek i spotkałem ją po raz pierwszy w szpitalu. Hasni. Kochanie, dokat ICS? Idę do biura, wziąłem dzień wolny, bo powiedziałeś. To nowa praca, nie mogę prosić o więcej urlopów. Meisle, ce powinien zacukić te pres. Bracie, o czym ty mówisz? Takich dobrych prac nie znajduje się codziennie. Obracines ja tak bardzo tamtego dnia, a nadal tu mówisz, ce powinna podjak si te presi. Właściwie, bracie, nie miałem tego na myśli. Odrzuciłem ją, ponieważ martwiłem się o Husnę. Właśnie dlatego to mówię. Dobre, ce nie podejmisi te presi. Co mówisz? Jak pokryjemy nasze wydatki, jeśli ona nie przyjmie tej pracy? Jeszcze nie umarłem, tu zrobi. Wujku, o czym ty mówisz? Nie mogę zostawić tej pracy. Dlaczego nie moces odejść? Moje dziecko nie mogę leistek niczego przeciwko tobie. Bracie, proszę wybacz nam. Popełniłem błąd. Bracie, mój synu Billu. Pójdzie ją upuścić. Zdecydowałem. Hej Billu, Tak, mamo. zejdź szybko na dół. Już idę. Idź i ją upuść. I dbaj o nią, ona jest twoją odpowiedzialnością. Zostaw ją tam. Tylko zmienię spodnie i wrócę. Poczekaj. Ten. Myślałem. Kim była ta, o której mówiłeś tamtego dnia? Kto dał mi krew? twój osobisty asystent? Piękny. Dobra. Powinienem jej podziękować. Nawiasem mówiąc, dobrze, że ją odwiozłeś do domu. Prawda? Ten. O czym myślisz? Nic. Pozdrowienia, ciociu. Pozdrowienia. Jak się masz, Ali? Dużo lepiej. Wiesz? Dziś przyniosłem ci twoją ulubioną zupę. I wiesz, że Annie zrobiła to dla ciebie. Ale gdzie jest Annie? Chciała przyjść, ale odmówiłem. Biedna dziewczyna pracowała w kuchni od rana. Zrobić ci zupę. Była w złym stanie, potrzebowała. Czas, więc jej odmówiłem. Pomyślałem, że musisz być głodny. Powinienem ci coś przynieść. Ciociu, dlaczego musiałaś włożyć w to tyle wysiłku? Co ty mówisz, Ali? Jesteśmy twoją rodziną, nie obcymi. A jeśli my się wami nie zatroszczymy, to kto to zrobi? Dziękuję, ciociu. Proszę bardzo, kochanie. Jak się masz, Ali? Doktorze, czuję się o wiele lepiej. Okej. No cóż, teraz czujesz się o wiele lepiej niż wcześniej. Wypiszę ci wypis, żebyś mógł wrócić do domu. I proszę regularnie podawać mu leki. Zdecydowanie. I zrób mu też badania kontrolne. Dziękuję za opiekę, doktorze. Gratulacje, Ali, wracasz do domu. Wreszcie. Jestem taka szczęśliwa za ciebie. Tak, ja też. Dobre, ZTU Jestes.
Dlaczego mnie te uwezwałeś? Tego dnia beidem tak obraconi. Prepras calem tak wiele rezi. I tak nikogo nima wiadomo. Jaka bajda wacna parka? Wies, zostawiłem wszystko i przyjechałem tutaj. Tu jest sprawa mojego cycja. Ko masz na myśli? Wika. Zaleci mi na Tobi. Proszę YJZ za mi. Malcenstwo? Albo mama każe mi poslubik tego aljego. Jedna racja nie mogę ci poslubić. Przypałicik, se moja sytuacja finansowa, nie jest ZBYT dobry. Ni obszodzici tu, wszystkie moje pieniądze ajutuje. Poproszę alego unalecne mi pieniądze. Il twoja mama. CZY ona skoci si na nas slap. Mi. Dobre, wejdź do środka. Przychodzić. Co się stało? Nic. Nic. Zauważam. Jesteś smutny. Co to jest? Ali, dlaczego będę smutny? Właściwie cieszę się, że wyzdrowiałeś i wracasz do domu. Twoja praca ucierpiała przeze mnie. Ale nikt nie jest dla mnie ważniejszy niż ty. Nie mów tego więcej. Wróciliśmy do domu, gdy rozmawiałeś. Na pewno spotkam się z moją córką. Żadna siła na świecie nie jest w stanie rozdzielić mojej córki ode mnie. Nikt nie może mi zabronić się z nią spotkać. Zdecydowanie pójdę. WY. Rocili, jak sie masz ale? Co on tu robi?